Deithor Saturday Market along construction of Market Modernization and Improvement Program, MMIP, foundation stone kangpupon. Paipai chiklo niphai 13 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency, Deithor Police Station keparlo Deithor Saturday Market along construction of Market Modernization and Improvement Program, MMIP, foundation stone kangpupon. Labangso MMIP foundation stone kangpupon along kachetongdun Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Momin, Hornbill Vice Speaker Goa, Shri Richard Tokbi, local MAC and Hornbill EM Education, Karbi Anglong Autonomous Council, Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Dolamara Municipal Board Mongol Singh Terang, Duarbagori Constituency BJP President Sonaram Rongphar, Duarbagori Constituency BJP Mondol Secretary Daniel Terang, lapen party along klem rapet atum chetongdun. Kaziranga pen Thomson Terang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Agency Executive Engineer, উপস্থিত VDC Chairman, Sarkoi Rongphar. Town Committee Chairman ক'ত? Town Committee পিছত থাকিলে কি হ'ব? জন, জন, কণ্ট্ৰেক্টৰ লোকটো দেখা পাব লাগিব। জয় হোক। ফাউণ্ডেশ্যন। আজি আমি দেইথৰত, দেইথৰ বজাৰ যিটো এপাৰ্ট চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ ফাণ্ডেৰে আমি 3 কোটি টকা চেংচন কৰাইছোঁ, যিটো বজাৰটো এটা নতুন নিউ লুক দিবলৈ কাৰণে। আৰু ৰুৰেল ইকনমিটো সদায় মোদীজীয়ে কৈ আছে যে ডেভেলপ হ'ব লাগে, rural economy empowerment হ'ব লাগে আমাৰ ৰুৰেল পপুলেশ্যনত। আৰু সেইটো কাৰণে আজি আমাৰ first market Richard Tokbi, আমাৰ মৰমৰ EM, তেখেতৰ লগত আহি আমি ফাউণ্ডেশ্যন লে কৰিলোঁ আৰু কাম খুব সোনকালে আৰম্ভ কৰিব দিছোঁ। যিমান সোনকালে কমপ্লিট হয়, আমাৰ ইয়াৰ দুখীয়া মানুহবিলাকে পাহাৰৰ পৰা চব্জি আনি ইয়াতে বেচিব পাৰিব, নিজৰ ঘৰত পেকক বনাই ইয়াতে বেচিব পাৰিব, মান্থু বেচিব পাৰিব, আমাৰ আনাৰস ইয়াত ফেমাছ, এইবিলাক বেচিব পাৰিব। আৰু এটা really it is a very dynamic change will take place in Deithor. দেইথৰত এটা খুব আমূল পৰিৱৰ্তন হ'ব গৈছে, যিটো ৰাইজে পৰিৱৰ্তনৰ কাৰণে ভোট দিছিলে বিজেপি চৰকাৰক। আৰু বিজেপি চৰকাৰত আমি বিধায়ক হিচাপে, EM হিচাপে, তকবি ডাঙৰীয়াই আমি চেষ্টা কৰিছোঁ যে সকলোকে লগত লৈ পেলাই সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, সবকা বিশ্বাস, সবকা প্ৰয়াস, এই নীতি আহৰণ কৰি ৰাস্তা পদূলিও আমি বনাই গৈ আছোঁ। ব্ৰিজো ভালেকেইখন এইবাৰ চেংচন দিছোঁ। দুৱাৰবাগৰিত মোটামুটি 80% ব্ৰিজ আমাৰ এইবাৰ চেংচন হৈ যাব আৰু খুব এটা প্ৰব্লেম নাথাকিব। যি বাকী থাকে সেইখিনিও কৰিম। বজাৰ এতিয়া দেইথৰত এটা হৈছে, বালিপথাৰত এটা হৈছে, চিলনীজানত এটা হৈছে, হিডিপিত এটা হৈছে, তেনেকৈ পাঁচখন বজাৰ আমি এপাৰ্টৰ পৰা চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ ফাণ্ড আনি পেলাই কৰিছোঁ। ছাৰ, তেনেহ'লে দেইথৰ ৰংবংহাট ৰাস্তাটো কেতিয়াৰ পৰা আৰম্ভ হ'ব? সোনকালে আৰম্ভ হ'ব। এইটো আপুনি দেইথৰ ৰংবংহাটৰ ৰাস্তাতে থিয় হৈ আছে, আধাখিনি পকা হৈ গ'ল, বাকীখিনিও হ'ব। তো গতিকে আপুনি যিটো, you are lucky enough that you are getting a chance to stand in a concrete road, ইয়াতকৈ আৰু ধুনীয়া ৰাস্তা কি লাগে? বনাই গৈ আছোঁ, বাকীখিনি CPDMDK, আমি CPDMDK এটা ভাল প্লেনিং কৰিছোঁ। আপোনালোকেও আশীৰ্বাদ দিয়ক আৰু ফ'কাছ কৰক যে বাগৰিৰ পৰা চিলনীজানলৈকে আমি এইটো নেশ্যনেল হাইৱেৰ কাৰণে প্ৰপ'জেল দিছোঁ। তো গতিকে সেইটো হৈ যায় যদি মোদী চৰকাৰক আমি ধন্যবাদ দিবলৈ আপোনালোকেও আহিব এটা সময়ত। গতিকে ভাল এটা ৰাস্তা আমি পাম বুলি আশা কৰিছোঁ। প্ৰচেছ অব্যাহত আছে। মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই খুব গুৰুত্ব সহকাৰে লৈছে। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ CEM Tuliram Ronghang ডাঙৰীয়াও, আমাৰ EM Richard Tokbi ডাঙৰীয়া, তাৰপিছত পবিত্ৰ ৰংপি MAC, সকলোৱে মিলি পেলাই আমি কাম কৰিম। কাৰ্বি আংলঙত আমি পৰিৱৰ্তন যিটো দিবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ, সেইটো ৰাইজে দেখিছে। আৰু in future that rapid changes will take place in Karbi Anglong. Karbi Anglong will not, it will proceed forward. Sir, দিৰিঙত এতিয়া ৰাস্তা বনাইছিলে, এতিয়ালৈকে আদায় হোৱা নাই। দিৰিঙৰ কোনটো ৰাস্তা? SOPD পৰা কৰিছে, এতিয়া হৈ যাব। এইটো ৰেইনিং ছিজন আছে। ইলেকশ্যন আগত আদায় হ'ব বুলি এতিয়ালৈকে হোৱা নাই, ছাৰ। ইলেকশ্যন আগত আমি কৰিছিলে, এইটো ইলেকশ্যনৰ আগতে কৰি আগত আছে। আৰম্ভ কৰিছিলে, এতিয়া এভৰিথিং কমপ্লিট হ'ব। Let the rain stop. বৰষুণত বনাই দিলে 2 মাহত ভাঙি যাব, আপোনালোকে লিখিব দুই নম্বৰী কাম কৰিছে এইটো বুলি। হৈ যাব। আৰু এতিয়া আৰু এটা ভাল কথা, Autonomous State Demand Committee mate ASDC asong pen mass prayer kepadopon. West Karbi Anglong Hamren Haiti kimi along ASDC, KNCA, KSA atum chelangsi mass prayer ajaimek kedengpon. Bangso ajaimek lake Karbi Anglong apharman ajak dingkloi pen kachesongpon Hemprek kangthim kepalongji aphan kevangji arni Hemprek apharman kachesongpon along ardi dojot pen kachesongponji aphan lapen anparta rat kachetok pen bangso Hemprek kapalong daprangji aphansi bangso mass prayer ajaimek pen Arnam aphan hirjume kehang asai dengponlo. Bangso along MLA candidate Sarsing Engleng Socheng constituency pen MAC candidate Ramsing Terang lapen Karbi Recho Ramsing Ronghang tame chetongdun. Lasonsi Karbi Anglong arat akarine Hemprek apharman penan ajak dingkloi pen kachesongpon along mek kejangdun joi atum non apor kethur manghu pen Hemprek kali Sixth Schedule si pangtang nangji pu pen rat aphan mate ove kimi aphan kapamung kechokche pusi pherangke athengno Sarsing Engleng pen lamthe paklangpon. Lapen non hejong Kanchas Dekom pen Delhi arongsopi along Hemprek kehangdam puke ardi dojot pen le kehangdam kali. Lake Karbi Anglong development atangka kapanhokdam chot. Atheke alanglitum jongsi Hemprek kehangdam binong pulote haladak MP amatsi dolo. Lapen EM, MLA atum ta dolo. Tangte bangso Hemprek kehang aloke location komatne aphan thu aphan padaidam lok kechokche puta alangli pen jongponthu. Hamren pen Berson Ronghang, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Ake clear lo isi alam, Karbi Anglong ma Karbi Anglong ke Himanta Biswa Sarma ari lo chipi chonget lo. Arit lo lake masi Himanta Biswa Sarma pima aning kehang Karbi Anglong along kedo CEM, EM pen dang lo MLA angton amata Himanta Biswa Sarma agulam saide apotsi. Himanta Biswa Sarma kopima kaningje council along kedo atum ke laso atengsi klemlok chot. Amat dak manghudun o thai ave. Apotsi latum aphan ke ning the thai ave, Karbi Anglong phalangno dak chot. Itu na tiong dung, program asong teman re-election padoni. Kali re-election pu ke lake just political issue labang ke nahok le damde pin alam lo lake. Re-election jongsi doji pu na isi process do. Re-election doji pu lake isi process do ha. Election code of conduct chenglok pen election polling det ha counting an. Laso angbong kopi pima arnivang kaghoti latum violation of model code of conduct. Lapen konatsi ruling party atum kopi pima kacheplang arnivang latum election commission aphan halaso report piver nang. Allegation mokha kopi pilo kedo. Laso ahormu abangke with record, with proof. Bula amuka polling station along ke BJP atum sonsi klemdet, ba laso party atum ke sonsi klemdet, ba amuka election officer, presiding officer ke ladak sonsi klem chokche. Nangke halahai ahormu abangke avepin thang record ta ave latum rideng. Amat lake kapamanghu sa ningjoino asai lo, motamuti lo re-election pu kademand ke lake ningjoino asai lo lake. Lasi re-election ba program ke jok ta dun ta nangne, jakong chephalangno dun apor borbad nangne lake. Lake ningjoino kam. Lasi labangso Hemprek kapalongji aphan Hemprek kachesong alongsi kadokave Karbi Anglong arat atum anta cherap chetu nangpo pusi nelitum ahin pen Karbi Anglong arat aphan choningri ponlo. Nun hejong, nelitum sopi along Hemprek kehangdam aphuthak nelitum asong. Kali labangke kaskom atum heihui ke lake Hemprek kehang ke lake rat aphan kapamanghu akam chot. Pen lake Hemprek si hanghe. Jongsi kaskom atum, KARSA atum Hemprek kehang pute, Congress sorkar kedo ahut ta Congress alokot si kedolo latum, BJP sorkar kedo ahut ta BJP alokot si latum kedolo. Ante Hemprek kehang pulo kachetok ke ASDC atum pen, Hemprek kehang pu Karbi Anglong aphan department kevan agreement kakuri ke UPDS atum pen ha song throk hile ke-or atum pen bonte. Lahai ke lasi kamanghu nangji alam ave, lasi parsi Delhi Hemprek kehangdam, nelitum theklonglo lake therak ta meme lapen ingnek dun meme. Bodoland atum Hemprek kehang ba direct Home Ministry office si ludam chok. Karbi Anglong along pen kedam a MP do hadak nene pu Karbi Anglong pen a EM atum ta dun memorandum chupidam lok ta hadak a havildar lone sub inspector lone komat niri dek si hodai lo. Inut MP dokok aphi ke lake laso loan ko to komatne secretary atum le pavang khut an ke thek nangji mati la. Komatne asai ha PM lo ke lake ale se avelo muthe Karbi Anglong development apharman kevang atangka kahijik dam akam chot lake. Lasi lake Hemprek kehang aparty ta kali, kaskom ke KARSA ke Hemprek ta hanghe muthe komat aparty ma power kevang halaso power kedo aparty atum along tangka chohangdunpo kijui tap akam chot lake. Hejong la. Lasi song ahin pen puthot nelitum chesik ponlo non ephrang abangke. Labangso Hemprek kachesong la-an sose kapangtang lapen ke-ongdung asai nelitum kedeng ponji aphan kachingvai pontang dolo. Amatsi halahai kaprek kaprek asai kedeng pon aphrang aphrang pu ilitum abangke Arnam along ahirjume chohang pon paphrang sinang. Laso ateng pensi pini dak nelitum Karbi Anglong along, West Karbi Anglong along do-an kaprek kaprek adhorom kekroi akurusar, jasemet dak Karbi Honghari adhorom kekroi atum, Christian adhorom kekroi atum, lapen ke song Sotguru adhorom kekroi atum, lapen ke kaprek kaprek adhorom kekroi akurusar atum dak nangchetongdunsi, pini labangso mass prayer asai abangke mesen pen pachun pon iklonglo. Lasi, laso asai jutdet pen aphi, puthot nelitum non kevangji August chiklo tarik 22, aphrang tarik 15 pulo sita tarik 15 abangke dak kaprek kaprek asong atum kangkir kedokok ajoine tarik 22 abangke nelitum centrally Autonomous State apharman dharna Diphu along pado ponji pusi nelitum ahin pen kachesik pontang dolo. Lasi laso angbong pini Karbi arat aphan pamanghu pamangramji aphan penang asong atum dak keklem pon nelitum theklong. Jasemet pini ningkan 40 dak Karbi Anglong, Karbi arat atum hemprek long nangji pu kachesong. District Council chot ke dordelo, Sixth Schedule chot ke dordelo pusi dak hele kaman pen kachesong ta song kep bak asong amahang thek-etlo. Lapen ke son thakthaksi rat thurpak kachesong asong ta aphai ta dolo. Lapen laso akachesong atum ta pini an tame lo kachetok ta dolo, lo chetokte ta dolang. Si labangso ningkan 40 Karbi Anglong arat atum hemprek kachesong ahut amek kejang dunlok abangphu atum ta do. Halaso abangphu atum pini manghu mangram, kethur manghusi, pini abangke Sixth Schedule lok ta chok netum kedor pu ningje varet pen Karbi akhei aphan, Karbi ove kimi aphan pamanghu pamangram, lason keklemji ajakong atum ta ladak kethek ponlong do. Lasi nelitum ahin pen kipu ponji abangke lahenlo, Sixth Schedule chot ke dorde mate Sixth Schedule anta choklo nangtum Karbi atum ke puke lake Congress atum kamatha alamlo, BJP atum kamatha alamlo, Assam Sorkar atum kamatha alamlo. Sixth Schedule anta chok pulote hemprek nangne pu atenglo. Laso apotsi pini labangso Arnam kardom asai pen nelitum Karbi Anglong arat, Karbi ove kimi atum aphanta nelitum isi message, isi birta kipi kangtung abangke lahenlo, je Sixth Schedule aphan ke chiki dorde pusi hele kaman pen kachesong, rat thurpak kachesong, apran amui kedamtang atum ta dopiklo, a-case jutje ta dopiklang non ta. Lasi Sixth Schedule aphan Socheng Mondol Committee pen Har Ghar Tiranga aphuthak armu kachengpon. West Karbi Anglong Hamren rongsopi along Har Ghar Tiranga aphuthak Socheng Mondol Committee pen patirpi ponsi Hamren arongsopi along armu kachengpon. Bangso amei along Socheng constituency pen MAC Headsing Rongphar sitame chetongdun. Lapen Socheng VDC Chairman Roman Pator lapen Ward Commissioner don atum chetongdunsi Har Ghar Tiranga aphuthak armu kacheng mesen pen pachunpon. Hamren pen Birson Ronghang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Azadi Ka Amrit Mahotsav labangso ilitum detpi ning kachethenei Pradhan Mantri Narendra Modi alangli ahin pen detpi mane keduk keplang keboi aphan tame non ephong la 75 angdeng India Independent Day laso arni abangke adontin tame national flag lo, labang chetar-et nangji, lam laso detpi alama adontin mane rong atok anu along tame ketar-et nangji, lapen labangso non la 75 labangso Independent Day labang kadokave aphan tame mane ingsamjin longri adang along katalon ponji aphansi chiningri ponlo. Laso ateng pensi nelitum dak Bharatiya Janata Party Socheng Mondol tame padap, nelitum amaiphu Roman Pator pen danglok dak Ward Commissioner lapen party akethe keding atum pen nelitum sitame adap 8000 pen dak flag hoist lo lapen sopi abang nelitum sitame procession damlo je non ephong labangso 75 Independent Day abang ingsamjin lapen ning arong klang pensi talon unpo pusi chesik rintilo.